ஆயிரக்கணக்கான மக்களுக்கு காலமெல்லாம் பயன்படக்கூடிய ஒரு அணைய தகுதி இல்லாத பொருள்களை கொண்டு கட்ட சொல்றீங்களே. A dam that will be useful to thousands of people for all time, you are asking me to build it with substandard materials? A dam that will serve thousands of people forever, and you want me to use poor quality materials to build it? இந்த அக்கிரமத்தை எப்படி அனுமதிக்க முடியும்? How can this injustice be allowed? How can such unfairness be tolerated? அப்போ நல்ல சாமான போட்டு கட்டினா எனக்கு நஷ்டமில்ல வரும். So, if I build it with good materials, won't I incur a loss? So, if I use proper materials, will I end up in loss? இல்ல எஸ்டிமேட் படி கட்டினாலே உங்களுக்கு பெருத்த லாபம் கிடைக்கும். No. Even if you build it as per the estimate, you will get a huge profit. Of course not. Even if you build it according to the estimate, you'll still make a big profit. அதை விட்டுட்டு அரசாங்கத்தை ஏமாத்தி கொள்ள லாபம் அடிக்கலாம்ங்கற ஆசையில. Leaving that aside, you want to cheat the government with the greed to make an excessive profit. Forget that you are trying to deceive the government just because of your greed for extra money. Stop. You are being treacherous to your boss. Enough. You are betraying your employer. பொதுமக்களின் நன்மைக்காக ஒரு தனி மனிதனுக்கு துரோகம் செய்யத்தான் வேணும்னா அதுக்கு நான் தயங்க மாட்டேன். If I must be treacherous to one individual for the good of the public, I will not hesitate to do it. If I must betray one person for the sake of the people, I won't hesitate to do that. எனக்கு பொதுநலம் தான் முக்கியம். Public welfare is what's important to me. The welfare of the people matters most to me. இந்த பொது நலம், தியாகம், பரோபகாரம் இந்த வார்த்தையெல்லாம் ஒரு பேஷனா போயிடுச்சு இப்போ. This public welfare, sacrifice, philanthropy, all these words have just become a fashion now. Words like public welfare, sacrifice, and charity have just become trendy talk nowadays. பொது நலம்ன்றத ஒரு போலித்தனமான வாதம். அதை நம்பி கெட்டு போவாதே. Public welfare is a hypocritical argument. Don't believe it and get spoiled. Public welfare is just a false excuse. Don't fall for it and ruin yourself. அந்த கவலை உங்களுக்கு வேண்டியது. You don't have to worry about that. You need not be concerned about that. மரண தருவாயில என் கடந்த கால வாழ்க்கையை நான் எண்ணி பார்க்கும்போது On my deathbed, when I look back at my past life. When I lie on my deathbed and recall my life. இதுவரையில் நான் யாருக்கும் தீங்கே செய்யல, நன்மையைத்தான் செய்தேங்கிற நிம்மதியோடு நான் சாக விரும்புகிறேன். Until now, I have not done any harm to anyone. I have only done good. I wish to die with that peace of mind. So far, I have never harmed anyone. I have only done good deeds. I want to die with that peace of heart. போனா போதும் உனக்கு வேலை கொடுத்தேன், கொஞ்சம் கூட விசுவாசம் இல்லாம பேசுறேன். I gave you a job out of pity. And you speak with no loyalty at all. I hired you out of sympathy. Yet you talk as if you have no loyalty. அந்த விசுவாசம் இருக்கிறதுனால தான் உங்க பேரை காப்பாற்றணும்னு நான் ஆசைப்படுறேன். It is because I have that loyalty that I wish to protect your name. It's because of my loyalty that I want to protect your reputation. நாளைக்கு அணைக்கட்டு உடைஞ்சி ஆயிரம் குடிசைகள் தண்ணீர்ல மூழ்கி அந்த கொடுமைக்கு பலியான ஏழை எளிவங்கள்லாம் உங்களுக்கு சாபம் கொடுக்க கூடாதேங்கிற நல்லெண்ணத்தை தான் சொல்றேன். Tomorrow, if the dam breaks and thousands of hearts are submerged in water, I am telling you this with the good intention that all the poor people who fall victim to that tragedy should not curse you.
If the dam bursts someday and floods thousands of homes, I am warning you with good intentions so that the poor who suffer won't curse your name. அட தெரியும் உன் நல்லெண்ணம். கடைசியா சொல்றேன், என்ன விரோதிச்சுக்காதே. Or, I know your good intentions. I am telling you for the last time. Don't make an enemy of me. Or, I am well aware of your so-called good intentions. I am warning you one final time, don't turn me into your enemy. உங்களைப் போல பெரிய மனிதர்களின் விரோதத்தை விட ஏழைகளின் கண்ணீருக்கு தான் நான் பயப்படுறேன். More than the enmity of big shots like you, I am afraid of the tears of the poor. I fear the tears of the poor more than the anger of powerful men like you.